Kei te karanga te rāngai ahumahi kia rahi ake te hunga whai pūkenga hei whakakī i ngā tūranga mahi. I whakahaerehia he hui Job Fest i Manukau i te rā nei hei whakatenatena i ngā rangatahi ki te whakapakari pūkenga kia whai mahi ngaio ai rātou. Nei rā a Irena Smith. Kei te kimi noa, kei te rapa noa, kei hea te huarahi ki te mahi. I can see it's quite packed and everything, so it's a bit of a race to get to a job first I guess, yeah. He kaupapa tēnei ka whakatūria ki Tāmaki ki te Tonga, e tūhono ai ngā kaiwhakawhiwhi mahi ki te hunga e pīrangi ana ki te whai mahi māna. Yeah, heaps of interest, it's good to see whānau and not just the students but their parents come along as well to support them. 2000 ngā taiohi i tae mai i te rā nei, ko ngā tungāne nei ētahi. Because I'm unemployed and I want a job. Just looking for work and yeah, don't want to do any training, just want to start. Neke atu i te 26,000 ngā taiohi e noho ana ki Tāmaki Makaurau nei, kāore i te whai mahi, kaupapa mātauranga, whakangungu rānei. He hauwhā o rātou, he taiohi Māori. Engari e ai ki te nuinga i kōrero mai ki a Te Karere, kei te hiahia rātou ki te mahi, engari he nui rawa ngā taiapa. Especially when you don't got those papers or tickets to back you up, eh? Hence why I had to do this course to qualify myself, yeah. Auckland's so big, so you have a lot of competition, but yeah, it's experience over knowledge, I'd say. Ko ngā ahumahi pēnei i te manaaki tangata, mahi tāpoi, kaihoko rānei, ētahi o ngā tūranga mahi kei te noho wātea, hei tā ngā rōpū whakahaere whakangungu ahumahi. We've got 75 employers here, big employers, and around half of those have signed the employment pledge. So today is about putting young people and employers together. They can learn from each other what's expected from employment and what an employee expects from an employer in the way of support and opportunity. 20 tau te pakeke o Marama e Pāpara Lofley, kei te kimi mahi ia hei kaihoko i roto i ngā toa hoko kākahu, hoko taonga anō hoki. It's a bit hard, yeah, that's all I can say really. Mō te hunga pērā i a ia kua whai tohu i roto i a rātou nei ara mahi, kua taunga ake i roto i a rātou te ara e hiahiatia ana. Got my qualification infrastructure level 2. So yeah, this is that's why I'm here today, get my, put my CV out there. Me te harikoa hoki a ngā kaiwhakawhiwhi mahi he kaupapa tēnei hei āwhina hoki i a rātou ki te whakakī i ngā tūranga e wātea ana, me te whakawhāiti hoki i ngā tatauranga mō te kore mahi. Irina Smith, Te Karere.